kõik, mida Tallinna munitsipaalpolitsei suurkakluse lahendamiseks praegu teha saab, on lasta pisaragaasi. Pärast läksid kaklejad oma teed. Eks see oli üks noorte kukkede omavaheline klaarimine. Euroopa Liidu direktiivi järgi tuleks Tallinnas renoveerida circa 5000 korteri ühistut. Kuidas ja milliste vahenditega seda peaks tegema, on iga riigi enda määrata. Kõige suuremad energiakaod on Lasnamäe, Mustamäe ja Õismäe vanades paneelmajades. Tere õhtust, on kolmapäev, 14. märts. TV3 eetris on Tallinna uudised. Tallinna linna transportis toimub ühe aasta jooksul inimeste vahelisi kokkupõrkeid ehk kaklusi umbes 100 ringis. Paljud neist jäävadki lahenduseta ja teinekord ka registreerimata. Kas Tallinna munitsipaalpolitsei peaks õigusi juurde saama, sest nagu järgnev lugu meile näitab, kui kaklus trammis peetud, siis asjaosalised lihtsalt jalutavad koju. Lapsevanemlik kommentaar on selle loo juures vajalik. Kaas tuleb! Kaas tuleb! Kaas tuleb! Kaas tuleb! Kaas tuleb! 10. märts, kell 4:30 reede õhtul Kopli trammis. Kaks seltskonda otsustasid segastel asjaoludel oma erimeelsusi hakata lahendama rusikatega. Nii et verdikka lendas. Ma palusin need rahvajukud olla. Vaad, mis me tegime sulle? Mis me tegime sulle? Kaas tuleb! Kaas tuleb! Kõik, mida Tallinna munitsipaalpolitsei teha saab, kui hea sõna enam ei aita, on lastekäiku pisargaas. Kaas tuleb! Kaas tuleb! Kaas tuleb! Kinnipidamisõigust mupol pole. Käeraudu kasutada ei tohi, kuigi mupo oli sündmuskohal esimesena kohal. Mupo ja linnakodanikud vaatavad lihtsalt pealt, kuidas noored mehed pärast kaklust minema jalutavad. Kas mupole peaks õigusi juurde andma? Tegelikult on igaühe õigus kinni pidada inimene, kes on toime pannud kuriteo ja toimetada teda ka politseisse. Aga kuna seal otsest kuritegu nagu ei olnud, et eks see oli üks noorte kukkede omavaheline klaarimine ja meie patrull kohapeal otsustas neid mitte hakata füüsiliselt kinni pidama. Sellega võib-olla oleks see asi veel rohkem kulmineerunud. Ma loodan, et nad said oma teost aru ja rullis ninadega ja valutavate silmadega mõtlevad teinekord järgi, et kas tasub veel niimisi kukeboksi hakata tegema seal või mitte. Aga kuidas peavad olukorda lahendama Tallinna ühistranspordi sõidukijuhid? Kas neile tehakse ka miski turvakoolitus? Kuidas käituda, kui on helistatud 112? Meie poolt on neile antud selge juhis, et nad peavad sellest olukorrast ise distanseeruma. Kindlasti, mida nad ei tohi teha, on minna sinna kaklusesse ise vahele. See seab ohtu nii juhid ise kui ka reisijad, sellepärast, et sellisel juhul jääb sõiduk juhita. Meil on kahjuks kurbasid näiteid, kus juht on otsustanud minna vahele ja saanud ise päris tugevalt kannatada. Meie selge sõnum on neile, et palun esimesel võimalusel peatage sõiduk, avage uksed ja laske kaklejatel ja loomulikult ka siis kaasreisijatel eemalduda sellest ohukoldest või konfliktisituatsioonist. Jätke järgi! Kaas tuleb! Kaas tuleb! Kaas tuleb! Kaas tuleb! Kaas tuleb! Täna, kui Euroopa Liidu direktiiv seab renoveerimiskohustusi, peaks näiteks Tallinnas renoveerima 5000 korteri ühistut, mis tähendab, et 80% linna elamumajandusest on olematu energiatõhususega. Kõige suuremate energiakadudega on Lasnamäe, Õismäe ja Mustamäe vanad kortermajad. Euroopa energiatõhususe direktiiv ütleb, et 2033. aastaks peaks kõik hooned olema vähemalt D-klassi energiatõhususega. See aga ei tähenda, et absoluutselt iga maja seda ka suudaks või jõuaks. Ilmselt eeldatakse, et osa sellest rahast tuleb kindlasti elaniku enda taskust. Euroopa Liit on omalt poolt siin lubanud, et tulevad meetmed ja toetused. Aga milliseks need kujunevad, kellel neid antakse, mis tingimustel neid antakse, seda näitavadki rakendusaktid. Mitte kõik ei võta seda aga nii traagiliselt. Korteriühistute liit leiab vastupidi, et see annab neile võimaluse, sest riik toetab tänavu renoveerimist 80 miljoni euroga. Kuid Tallinnas on veel palju teha. Enne 2000. aastat ehitatud 6000 kortermajast on vaid kümnendik renoveeritud. Tegelikult on olnud korterelamute renoveerimise toetus ju väga pikalt
tegelikult päevakorral ja on ka neid toetusi väga aktiivselt kasutatud. Ka täna tegelikult korteriühistud ootavad 10. aprilli kuupäeva, millal uus renoveerimise määrus jõustub 360 miljonit, tänaseks aastaks siis 80 miljonit. Ja kui vaadata aega tagasi natukene, on tegelikult ka eramaju toetatud läbi KredExi renoveerimistöödes ja ka need on osutunud väga populaarseteks. Kui Euroopa Liidus vajab keskmiselt 40% hoonetest uuendamist, siis Eestis 58. Tallinnas on oma aja ära elanud hooneid, mis tuleks korda teha või lammutada üle poolte. Paljudel hoonetel projekteeritud kasutusiga, mis omal ajal 30 või 50 või 70 aastat tagasi tehti, on tänaseks läbi saamas. Ja me peame hoonete remondi ette võtma sellepärast, et pikendada nende kasutusiga. Eestis korteriühistute liit, KredEx on teinud head koostööd, et on välja arendatud päris head renoveerimise lahendused korterelamute kohta. Nüüd on vaja siis järgmine samm ette võtta, et mõelda läbi, mida ühe pereelamutega teha ja kuidas neid saaks toetada. Nüüd hakkavad liikmesriigid ja Euroopa Komisjon ning Euroopa Nõukogu alles läbi rääkima. Kuidas need nõuded erimoodi seadusandlusse jõudma peaksid? Tallinna ringraudtee rajamise võimaluse üle on arutletud üle 20 aasta. Praeguseks on projektiga jõutud aga nii kaugele, et inimesi teavitatakse uue trassi ehitamise plaanidest ning oodatakse ka kaasa rääkima. Ringraudtee rajamine suunaks Tallinna linnast välja ohtlikud veosed. Rahandusministeerium on asunud Tallinna ringraudtee eriplaneeringu koostamiseks küsima arvamusi elanikelt, keda raudtee rajamine võiks puudutada. Ringraudtee planeeringu alasse jäävad osa Rae valda, Keila, Saue, Lääneharju, Rapla, natuke Kohila valda ning umbes pool Tallinna linna piirkondades, mis külgnevad juba praeguse olemasoleva raudteega. Me oleme saatnud 140 000 inimesele e-kirja. Ja nemad on siis need, kes jäävad planeeringu alale. Täna me kaasame selleks, et jagada informatsiooni, et selline planeering on algatatud. Aga edaspidi see kaasatavate ring muutub palju kitsamaks ja siis me juba ootame konkreetseid arvamusi, ettepanekuid, kuidas see neid mõjutab. Hetkel läbivad Tallinna linna ohtlike veostega kaubarongid ja üks raudtelõik kulgeb läbi Kopli kaubajaama. Teine läheb läbi Ülemiste. Uus Tallinna ringraudtee ühendaks Muuga ja Paldiski sadama nõnda, et kaubarongid ohtlike veostega ei kulgeks Tallinna kesklinnast. Kaubarongid tekitavad esiteks liiklust juurde. Nende laadimine nõuab päris palju ruumi. Sellega on seotud ka teatud potentsiaalsed, hästi vähe tõenäoliselt, ent siiski olemas olevad riskid. Ma arvan, et iga Tallinna elanik tahaks, et meil oleks vähem linnas igasuguste kemikaalide ladustamist. Täna veel otsuseid ei ole, kuidas trass Tallinna linnas kulgema hakkaks, kas läbi prong tulevikus Ülemiste järve lõunapoolt või Ülemiste järve põhjapoolt. Tallinna ringraudtee rajamine looks aga ka uued võimalused Tallinna linna ja lähivaldade reisijatele, näiteks suunal Ülemiste Paldiski. Täna tegelikult puudub otseselt selles mõttes rööbastranspordi, mis on linnalises piirkonnas kõige efektiivsem reisijate vedu. Just nimelt siis Tallinna põhjaosas, Harjuma lõunaosas reisijate vedu, just nimelt nendes lähivaldades. Valitsus algatas ringraudtee planeeringu jaanuarikuus, eriplaneeringu koostamine võtab aega ligi 8 aastat. Tallinna linn on lubanud projekti kaasrahastada 650 000 euro ulatuses. 1. juunist peavad kõik Tallinna kinnistuomanikud hakkama biojäätmeid liigiti koguma. Et uuenenud süsteemi rakendamist sujuvamaks muuta, otsustas linn täna suurendada tasuta mahutite saajate ringi. Linn laiendab tasuta biojäätmete mahutite saajate ringi. Kui varem võimaldas linn tasuta biojäätmete kogumismahuteid üksikelamutele, paarismajadele, ridaelamu boksidele ja kuni kahekorteliga elamutele, siis alates tänasest laieneb sama võimalus ka 3 ja 9 korteriga ühistutele. 1. juunist jõustuv eeskiri, mis nõuab kõigilt majapidamistelt biojäätmete liigiti kogumist, tekitab elanikes palju küsimusi. Ent Pirita linnamajanduse osakonna juhataja Mariana Simson kinnitab, et ametnikud on muudatuse läbiviimisel elanikele igati toeks. Meil ongi see mure, et kas neid hakatakse kohe trahvima, kui nad ei hakka 1. juunist biojäätmeid sorteerima, seda nad ei pea kartma. Et rahulikult hakkavad kohanema selle sorteerimisega.
Pirital nelja boksiga ridaelamus elav Hille rääkis, et ehkki biojäätmete liigiti kogumist nõudev eeskiri jõustub juba 2,5 kuu pärast, pole nende ühistu veel selle murega tegelenud. Küll aga tekitab uus kord palju küsimusi. No seni meil seda kohta, kus ühistuna seda pannast, me oleme rida majas, seal 4 korterit ja seni on ka aed on ehitatud selliselt, et ega sinna ei ole nagu kuskile seda konteinerit eraldi panna. Ja selles mõttes on küll küsimus, et kui tihti seda prügi ära veetakse, et suvel näiteks ta haisema hakkaks, ta tahaks saada kindlust ka, et tõepoolest seda siis ka käideldakse, et noh, näiteks siis kas uuesti kompostitakse või mida sellega nagu tehakse, et tegelikult ma tahaks seda ka. Mariana Simson selgitas, et konteineri tühjendamise sageduse lepib iga klient prügipeofirmaga ise kokku. Linn võimaldab vaid bioprügi kogumismahutid. Tühjendamise kulu ning ka konteineritesse pandavate biolagunevate kilekottide kulu jääb kinnistu omanike kanda. Bioprügi ise töödeldakse ümber biokütuseks. Tasuta biojäätmete kogumismahutid saab taotleda Tallinna e-teenindusportaalis. Päikeseliste ilmade saabudes hakkavad linnaruumis, avalikel üritustel ja väliturgudel üha rohkem silma kaupmehed, kes müüvad peamiselt kodumaist toidukraami või teisi vahvaid esemeid. Et tänavakauplejate jaoks muutuks linnaga asjaajamine lihtsamaks, on Tallinn kavandamas uut korda, mille järgi muutuvad kaubanduse korraldamise nõuded ühtseks kõigile linna ametiasutustele ning müügilubade taotlemiseks luuakse ka e-keskkond. Selle uue korra eesmärk on viia reeglid ühesuguseks, et kõigil kauplejatel oleks selge ja lihtne arusaam, millistel tingimustel siis nende avalikus ruumis, olgu see siis linnale kuuluv maa või lihtsalt avalik ruum, kaubelda saab ja kuidas need lubasid taotelda saab. Ja lisaks sellele siis viiakse üle müügiloa taotlemine AKIS-e süsteemi, avalikukogunemiste infosüsteem, et oleks võimalik digitaalselt ja lihtsalt seda kõike menetleda. Peale selle päästetakse suuremast bürokraatiast kauplejad, kes soovivad linnaruumis müügiga tegeleda kuni 2 päeva 1 kuu jooksul. Erinevalt varasemast pole neil tarvis tulevikus enam sõlmida linnaga pikemaajalise kauplemise lepingut. Edaspidi, seda hakkab asendama AKIS-t saadud müügiluba. Lennu sadamas uppusid täna öösel väikelaev ja Haagis suvila. Päästeametist öeldi, et hetkel ei ole teada, mis põhjusel väikelaev ilma koos Haagis suvilaga põhja vajus. See selgub uurimise käigus. Põhja läks terasest mootorlaev Vilma, mis on 15 meetrit pikk, 4 meetrit lai, sügavuseks on 1,42 meetrit. Vilma kande jõuks 8800 kilogrammi. Meeskonnas on 2 liiget ja reisijaid võtab peale 6. Vilma on 1968. aastal valmistatud kalapüügilaev, kasutusel uurimislaevana Tartu Ülikooli Eesti Mereinstituudis. Teade õnnetusest tuli täna lõunapaiku. Praeguseks on paigaldatud ka reostustõrje vahendid, sest esineb diislireostust. Laeva ja Haagis suvila uppumine leidis aset möödunud öösel. Haagis suvila oli ka laevalastiks. Jumalaga pändes, tuules oli ramm ja reisusihiks oli meile Rotterdam. Ilm on meil siin Tallinnas jätkuvalt heitlik ning kevadisi soojakraade veel nii pea oodata ei ole. Homme näiteks kõigub õhutemperatuur 11 miinus ja 5 plus kraadi vahel. Öösel vastu neljapäeva on selge ilm. Õhutemperatuur langeb miinus 5 kuni miinus 7 kraadini. Teedel tuleb olla ettevaatlik, sest suureneb libeduse oht. Päeval on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on plus 1 kuni plus 3 kraadi. Õhtul on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 1 kuni 4 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0 kuni miinus 2 kraadi. Reede öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Võib olla udu. Õhutemperatuur on miinus 6 kuni miinus 8 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Hommikul võib olla udu. Tuul pöördub kagusse ja tugevneb. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 2 kraadi. Öösel vastu laupäeva on pilves ilm. Hommikupoole ööd sajab vähest lund ja lörtsi. Ööhakul on õhutemperatuur 0 kuni miinus 1 kraadi. Hommikuks tõuseb. Päeval on pilves ilm. Ajuti sajab lörtsi ja vihma. Puhub kagu- ja lõunatuul 6 kuni 10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on plus 2 kuni plus 3 kraadi.
see oli kolmapäev, 15. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!